Alhamdulillah, maqala 231 sampai 205 sampun diwaos Ali Al-Ustaz Mustaqim kelawan syarah hikam. Sing menika kados biasae kula ingin mencoba mengulas kembali, mugi dengan ulasan ulang menika akan menambah kepahaman kula dan keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. La tay'as min qabuli amalin lam tajid fihi wujudal huduri farubbama qubila minal amali ma lam tudrak thamaratuhu ajila. Jangan putus harapan untuk diterimanya amal perbuatan yang engkau kerjakan dengan tidak khusyuk, sebab masih ada kemungkinan amal itu diterima padahal belum dapat dilihat buahnya dengan segera. Maqala 231 Syekh Ibnu Athaillah jelasaken kados kula panjenengan sedaya nglampahi satu amal ibadah sing dimriki sing jelas dikhususaken amal ibadah nggih menika salat. Karena di sini menyebutkan kalimat khusyuk, hadir hati di dalamnya. Umpamine kula panjenengan sedaya nglampahi ibadah-ibadah khususnya salat niku sik dereng saged khusyuk, pun sampai putus asa ngoten. Karena kemungkinan masih akan diterimanya amal kula panjenengan sedaya masih mboten khusyuk. Padahal sik mboten saged ditingali hasil atau buahnya dari amal itu dengan segera. Kados sing ngeten kula panjenengan sedaya yang jelas sering dan sebagai satu kewajiban nglampahi ibadah khususnya salat. Sing menika salat niku pada hakikatnya kita mempunyai satu kewajiban, yaitu khusyuk dalam menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala. Hukum wajib wong sembahyang iku sak temene khusyuk. Iku dalam bentuk hakikat. Tapi kalau kula sampean iki mun saged khusyuk niku sian. Allahu Akbar seiling mriko macam-macam masalah. Napa malih sik tas oleh masalah. Kadang-kadang masalah si anyar, istilahnya niku si anget, terus mari ngono sampean sembahyang, tambah gak karu-karuan sembayange nggih. Niku pun sampai ndadosaken kula sampean iki putus asa. Wah wis percuma gak diterima kok. Pun sampai marang ngoten. Ada kemungkinan Allah Subhanahu wa taala menerima amal itu. Sing nrimo amal alim boten niku sinten? Allah. Kinten-kinten semerap kula sampean lek Gusti Allah pun nrimo napa mboten. Dari Syekh Ibnu Athaillah aja putus asa, diajari kula sampean iki husnudzon, berprasangka baik kepada Allah, yakino soalnya Gusti Allah mungkin nerima amalmu. Masih yo amal niku mang sik durung ketok buahnya hasilnya. Soalnya hasil daripada amal-amalan yang baik, khususnya amalan sholat disebutkan inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Saat temene sembahyang niku mencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Berarti hasilnya wong nglakoni sembahyang sing khusyuk, sing temen, hasilnya niku sampai niku didono teko kelakon keji lan mungkar. Gak mungkin wong iku mang ahli ibadah sembahyang dan sembayangnya temen diterima ambek Gusti Allah kate nglakoni hal-hal sing keji atau sing mungkar. Lah lek ono sakniki wong sembayange gak tahu telat, sregep. Tapi sik durung bisa dinilai apakah dia itu khusyuk atau saged diarani sembayangnya bener apa mboten mun semrap. Lho, sembayange akas tapi ngelampahi amalan kecilan mungkar yo si akas padha akase. Dadi gak ono buahe istilahnya ngoten. Padahal buahe salat niku mestine mencegah perbuatan kecilan mungkar. Tapi ki kok sembayange akas maksiate yo akas.
Mumpun sampai putus asa. Terus husnudzon nang Allah, ibadah teruskan kepada Allah. Walaupun itu belum tahu hasilnya. Tapi lek wis terusan koyo ngono wae sik gak ketok hasile, bahkan kepada kemaksiatan dan kemungkaran juga kekejian terus dilakukan, berarti sing jelas sembayangi iku salah. Perlu dikontrol, ngoten. Gak nyocoki ambek dawuhe Gusti Allah. Mosok Gusti Allah sing goro. Ya mustahil. Jarine Gusti Allah sapa sing sak semene sembahyang ku ngedono teko perbuatan kejian mungkar, saiki awak dhewe ku wis nglakoni sembahyang kok sik tetep nglakoni kejian mungkar, duduk Gusti Allah sing salah dalam firman-Nya atau dawuhne, tapi sing salah carane nglakoni sembayange sing salah. Tapi intinya di mriki makolan iki mumpun sampai putus asa. Terus majo sampean ngrasa gak khusuk sampean terus sembahyang. Kalau dalam syariat itu disebutkan wong sembahyang katakan 5 menit. Enggak. 5 menit itu kono sak detik. Sak detik sing khusuk liyane nglambyar kabeh. Lek Gusti Allah kita mendapatkan karunia Allah memberikan karunia kepada kita. Iso-iso sing sak detik mang bisa yang menghapus sisa yang enggak sing gak khusuk menjadi dihitung khusuk. Sawale nggih ngoten. Mungkin 5 menit iki khusuk kabeh, ono sak detik sing gak khusuk. Tapi gak khusuk iku karena riya. Iku bisa menghapus semua amalan yang khusuk tadi menjadi diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya dari Syekh Ibnu Athaillah mumpun sampai putus asa. Terus semangat. Selanjutnya makalah kedua, la tuzakkiyanna waridan la ta'lamu thamaratahu falaisal muradu minas sahabatil amtar wa innamal muradu minha wujudul asmar. Jangan membanggakan atau gembira terhadap suatu warid, yakni hati yang condong untuk berbuat baik yang belum engkau ketahui buahnya, sebab bukan yang diharapkan dari awan itu sekedar hujan, tetapi tujuan utama ialah adanya buah dari pohon-pohon tersebut. Makalah 232. Mumpun sampai dadosaken kula sampean sedaya niki bangga. Bangga iku nyedheki riya. Riya iku nyedheki sombong. Pun sampai krana apa kok sampean kula sampai bangga iki? Krana ati kula sampean iki selalu ingin beribadah wah rupane oleh warid. Apa oleh adikku kok pengen selalu ibadah. Ngoten. Pun sampai bangga dhisik. Krana apa? Lho sampean iki lho sik durung ro hasil. Durung ro buahnya. Bener condong kepengin melakukan ibadah, setelah melakukan ibadah terus tapi gak ono hasil, aja bangga dhisik lho. Soalnya tujuannya warid itu ibaratnya udan, air hujan. Iku hujan nang ngene bumi. Duduk sekedar menghujani saja, tapi tujuannya supaya nguripno uwit lan uwit iki ngetokno bu. Nah saiki udan tok tapi gak ono uwite kaya-kaya gak ono manfaate udan. Maksudnya ngoten. Dadi artine kaya kula sampean mungkin sama Allah Subhanahu wa taala hati kita digerakkan selalu condong melakukan ibadah. Ojo bangga lho ngono, ojo bangga. Delok hasilé dhisik. Aku nemen condongin nang ibadah ini, sembayangi tambah nemen, wiritane tambah nemen, zikir, kemudian salat tasbihnya mungkin juga puasanya atau hal-hal amalan yang sunnah yang lainnya, aku semangat. Tapi hasilnya gak ono, ndak hasil iki ya nopo carane? Gelok iki ya apa? Iki lek babakan hati, karena iki makalah wis akhir-akhirnya. Didelok apa atiku sik sombong. Aku ki ibadah kok nemen-temen sih condonge, tapi kok hatiku ki sik sombong apa enggak? Kalau ibadahku temen kemudian kesombongan ini hilang, berarti ibadah itu membawa Tapi sembayangi tambah temen, wiridane tambah temen, posoe tambah temen, riyae tambah nemen, tambah sombong, ojo bangga. Itu berarti satu amal yang tidak ada manfaatnya atau sia-sia. Padha ambek banyu udan itu dudu sekedar kayak banyu udan tok, tapi banyu udan mang tujuane yaiku nguripno uwit cek ngetokno bu.
Nah, otomatis yang dikatakan buah ini berarti baik. Ibadah yang teman sampai contoh ibadah bagus, contoh ibadah nang Allah itu sangat bagus. Tapi didelok diisi, apakah amalan-amalan hatiku ini dengan ibadah ini akan berubah menjadi baik ataukah tetap atau malah bertambah? Lah iku sampean kok ora dhewe sing ngeroh sampean awake dhewe dhewe. Lek sik tetep ae berarti ibadahku iki sia-sia. Karena diantaranya banyak orang masuk neraka karena ibadahnya. Di antara orang-orang yang masuk neraka itu karena ibadahnya yang tertolak, yang membinasakan atau yang menghapus amal ibadah itu diantaranya riya, sombong, iku ngentekno atau menghapus semua amalan ibadah kita. Kono kae menjadi sia-sia. Sampan poso ujub. Kono gawene tuwas luwe ngelak, pegel, ngaus tapi tidak ada pahalanya. Sampai sembahyang riya, kono gawene bahkan sebaliknya bukan mendapatkan manfaat atau satu keuntungan, tapi akan mendapatkan azab Allah Subhanahu wa taala. Malah tambah disiksa ambek Gusti Allah. Maka niku dari Syekh Ibnu Athaillah, awakmu aja bangga lho boleh sregep atimu condong nglakoni ibadah terus, wiridan terus. Delok kira-kira ibadah mah nggawa ngerubah atimu sing biyene riya, sing biyene ujub, sing biyene sombong berbalik menjadi tawadhu, berbalik menjadi rendah diri, berbalik yang jahat menjadi baik, sing keleng menjadi sabar. Lek berupa hasil ibadah iku ngono. Saman semerapa hasil ibadah iku nggowo elek nang ngene baik api iku mang lahiriah atau api secara batiniah. Iku ibadah harus nggawa ngono berarti ndudukno ibadah iku diterima. Atau diarani ibadah iku bener. Faham maksudnya? Kemudian maqalah selanjutnya la ta'lubanna baqa'al waridati ba'da an basatat anwaraha 'alaika wa auda'at asraraha falaka fillahi hinan an kulli syai'in wa laisa yunika anhu syai'un. Jangan minta tetapnya itu warid setelah kau merasakan mendapatkan buah terangnya nur cahayanya dan tertangkap semua rahasia-rahasianya, maka cukup bagimu mengabdi kepada Allah sehingga tidak membutuhkan sesuatu yang lainnya, sebab tidak ada sesuatu yang dapat mencukupi sehingga kita berhajat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maqalah 233 Syekh Ibnu Athaillah jelasaken mumpun sampai bang polae digawe ati condong nang ngene ibadah terus ya tetep nang Allah. Ya Allah sampean tetepno warid niki supaya kula ati kula iki condong terus nang sampean karena sampean sudah melihat buahnya. Wis ero rasane buahe. Artine napa? Wis iso ngrasakno aku dari ibadah yang begitu semangat dan condong ke sana, akhirnya hatiku sing ujub iki ilang. Riyae ilang. Sombonge ilang. Sampeyan yakin korono oleh warid iki mah. Terus akhirnya sampeyan njaluk nang Gusti Allah. Njaluk napa? Njaluk tetepno warid. Ya tetepno warid iki supaya tetep harus sampe dilangno ya Allah. Niku terus Syekh Ibnu Athaillah gak oleh sing kados ngoten. Soalnya apa? Kaya kula sampean itu meyakini bahwa selain Allah sudah bisa mencukupi kebutuhan sampean gak iso. Selain Allah tidak akan mampu membutuhi kebutuhan kita walaupun itu bersifat warid. Warid itu gak iso nyukupi sampean. Nah, di situ karena warid itu satu hidayah dari Allah yang diberikan kepada manusia. Sehingga hatinya tondong untuk melakukan ketaatan ibadah nang Allah, kemudian membawa satu perubahan atau hasil yang mana hasilnya itu satu kebaikan, kebersihan hatinya,
dari semua sifat-sifat yang tercela, koyo dhek iku wis tenang. Kan ngoten nggih. Nah, iku saged kula arani ngeten. Sampai warid ini warid hidayah. Ono warid itu artinya karunia, nggih, karunia Allah. Padha karo sampean dikek warid berupa dunya. Contohnya sampean dikek warid berupa dunia harta benda, itu termasuk karunia Allah. Sampean dikek karunia harta benda jebret mungkin nemu opo yang bernilai itu miliaran, yang sifatnya cukup. Terus sampean iki njaluk nang Gusti Allah. Ampun sampean dilangno dunya kula iki ya Allah. Iki para warid lho nggih. Krana apa? Krana kula sampean iki wis ngrasakno hasilnya mendapatkan banyak uang memang satu bisa tenang. Hati bisa tenang karena mendapatkan warid harta. Bisa tenang. Mari ngono njaluk ya Allah ampun sampean dilangno ya Allah. Lah berarti secara tidak langsung kula sampean iki bergantung kepada warid itu tapi tidak bergantung kepada Allah. Iku gak oleh nek. Iku lek dunya. Wong iki bab ati warid ati gak oleh apa maneh bab du. Cuma iku digawe contoh nek jelas sebenarnya. Jadi artinya makalah niki tidak ada yang bisa mencukupi kepuasan, ketenangan, kebaikan dalam pribadi sampean, hati kula sampean kecuali Allah Subhanahu wa taala. Lek sampai sampean duwe keyakinan saliyane Allah bisa mencukupi, berarti secara tidak sadar atau sadar kita itu sudah masuk kategori kesyirikan. Hati gak oleh. Artinya di sini perintah, ajaran daripada Syekh Ibnu Athaillah ngerasa puas dengan Allah saja, yang lainnya ojo. Paham sampean? Kemudian makalah selanjutnya tatalluka ila baqa'i ghairihi dalilun ala adami wujdanika lahu wastihashuka li fuqdani ma siwahu dalilun ala adami wuslatika bihi. Keinginanmu untuk tetapnya sesuatu selain Allah itu sebagai bukti bahwa kau belum bertemu pada Allah, dan kerisauanmu karena hilangnya sesuatu selain Allah itu sebab bukti tidak adanya hubunganmu dengan Allah atau sebagai tanda belum sampaimu kepada Allah Subhanahu wa taala. Makalah 234 niki termasuk penjelasan 234 33 sing artose ngeten. Lek kula sampean wau njaluk aja sampe diilangno warid iki supaya Allah netepno. Iku berarti kaya kula sampean iki mang masih meyakini bahwasanya kaya kula sampean iki sik duwe karep, sik duwe kepingin, sik duwe rasa butuh nang saliyane Gusti. Artine kan ngoten. Lek sampean iku mang jawab tetepi warid ana di ati kula sampean. Berarti di situ mengartikan, menyimpan arti kaya-kaya sampean iki sik duwe rasa butuh nanggene saliyane Gusti. Gak ngoten sih? Makanya dari Syekh Ibnu Athaillah berarti awakmu iku gak tau kepethuk ambek Gusti Allah. Arti ketemu di sini kenal dengan Allah Subhanahu wa taala. Awakmu berarti durung kenal ambek Gusti Allah. Lek awakmu wis kenal nang Gusti Allah, gak mungkin awakmu njaluk tetepi warid ana atimu. Tapi njaluk tetepi ati iki selalu mengingat dan memuji, sujud tunduk butuh kepada Allah. Kok iso ngoten iya? Sing diarani wong kenal nang Gusti Allah iku atine ku yakin bahwa yang menciptakan segala sesuatu Allah. Sing membuat kebahagiaan itu Allah. Yang membuat orang itu risau itu Allah. Yang semuanya itu Allah. Walaupun Allah itu setiap memberikan segala sesuatu itu dengan sebab. Gak mungkin langsung wong dikek sebab, pasti ana sebab. Kan ngoten? Gak mungkin wong dikek seneng, pasti ana sebab. Pada hakikatnya sumbernya dari Allah Subhanahu wa taala. Allah apa kon ndelok sebab-sebab iku. Jadi ini saya bilang, awakmu kenal temen nang Gusti Allah ya gak ndelok sebab ya langsung nang Gusti. Maksudnya
Mari ngoten diterusaken, lek awakmu cek duwe rasa kuwatir atas hilangnya segala sesuatu dari dirimu, berarti awakmu ya durung tutuk, durung kenal, durung makrifat nang Gusti. Lek awakmu wis bener-bener kenal ambek Gusti Allah, lek kabeh iki sumbere teko Gusti Allah. Rabbun artine iku Tuhan. Tuhan iku napa rububiyahnya? Termasuk dalam Asmaul Husna semua. Allah yang Maha Pengasih, yang Penyayang, Maha Memberi, yang menghidupkan, yang mematikan, yang menyelamatkan, semuanya ada dalam Asmaul Husna. Itulah sifat rububiyah. Kalau kita benar-benar kenal Allah itu sebagai Tuhan, berarti kita sudah sampai bahwa Allah itu yang menyembuhkan, Allah yang menyelamatkan, Allah yang memberikan, Allah yang semuanya Allah. Allah apa sih kuwatir kehilangan liyane. Ilang kabeh pokoke Allah tok sampai ilang teko ati. Iku berarti aku bener-bener wis tutuk nang Gusti. Makanya kula kadang ya temen saya iki kula dhewe. Ketika kula niki merasa gelisah atau sakit fisiknya atau ada masalah, kula niku sumpek. Dan kesumpekan dalam keadaan susah atau sedih sumpek itu setan terus serbu. Kan ngoten? Ini. Yang intinya setan ini membantu membuat kerepotan kita untuk mengingat Allah. Itu tujuannya. Tambah ruwet, akhirnya mikir dia. Allah Subhanahu Wa Taala memberikan satu kesadaran bagi saya waktu itu mengatakan, lah iya, apa sih kon kok loro ae malas sembahyang, kon kok loro ae lali ambek Gusti Allah, kon masih waras masih loro gak butuh Gusti Allah kon ilingi. Gak butuh Gusti Allah kon puji. Dan Allah tetap Tuhan Rabbul Alamin. Dan Allah tetap Maha Agung. Allah pokoknya kate ngedonan Gusti Allah. Itu peringatan bagi diri saya sendiri. Sautul haq mungkin dia dikatakan suara hakiki. Akhirnya aku ngerti iya. Aku loro kate ngedonan Gusti Allah gak butuh ambek aku. Dan Allah tetap Allah. Allah tetap Tuhan Rabbul Alamin. Masih yo awak gak ngurus kabeh tetap Allah Tuhan Rabbul Alamin. Allah, tetap aku harus meyakinkan Allah. Artinya meyakini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetap aku harus muji Allah. Masih awakku loro gak ono pengaruhnya. Apa awak loro moro pengaruhnya gak muji Gusti Allah? Apa pengaruhnya? Kan gak ono pengaruhnya. Awak loro sumpek masalah apa mawon, ekonomi, anak, bojo, masalah dunia semuanya. Apa pengaruhnya dengan kesucian Allah? Apa pengaruhnya dengan keagungan Allah? Kamu. Akhirnya saat itu saya tetap mengagungkan Allah. Walaupun dalam pandangan dan kenyataannya kami merasa sedih. Tapi dengan begitu akhirnya hilanglah kesedihan itu. Karena bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian makalah selanjutnya terakhir. An-na'imu wa in tanawwa'at madahiruhu innama huwa li syuhudihi waqtirabihi wal adzabu wa in tanawwa'at madahiruhu innama huwa liwujudi hijabihi fasababul adzab wujudul hijabi wa itmamun na'im bin nadhari ila wajhil karim. Nikmat itu meskipun beraneka bentuk warnanya hanya disebabkan oleh karena melihat dan dekat kepada Allah. Demikian pula siksa, walau bagaimanapun aneka macamnya hanya karena terhijabnya dari Allah. Maka sebabnya siksa itu karena adanya hijab dan sempurna nikmat itu karena melihat kepada zat Allah yang maha mulia. Makalah 235 Syekh Ibnu Athaillah jelasaken sak temene wong iku sing diarani oleh azab atau oleh siksa iku dikarenakan dia telah terhijab dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iki makalah wong arif iki. Makalah wong sing tutuk atine wis dipenuhi dengan cinta kepada Allah. Atine wis dipenuhi dengan cinta kepada Allah. Sehingga tidak ada dalam hatinya segala sesuatu kecuali Allah. Ketika dia lupa
jauh dari Allah atau lupa menyebut mengagungkan Allah satu detik saja, itu menjadi siksa bagi hati. Siksa. Itu wong sing wis tutuk. Iki mangkole wong sing wis tutuk. Terus dia tidak merasakan siksa apapun. Siksa yang sangat dirasakan pada hakikatnya adalah dia terhijab dengan Allah Subhanahu wa taala. Iki mangkole sing wong wis tutuk. Lali ambek Gusti Allah ku atine kok kesiksa, gelisah. Lah lek golongane wong salik iki gambarane nggih. Golongane wong salik kaya kula sampean. Iki digambarkan seperti ini tingkatannya. Kaya kula sampean misale biasa rotipan jam 12 bengi ibarate niki contoh ya. Mari ngono ketinggalan sumpek napa mboten? Iku contone wong salik dalam tingkatan-tingkatannya. Tapi lek wong arif billah sejemane gak eling ambek Allah satu detik saja, dia tersiksa, dan itulah siksa yang sebenarnya. Itulah siksa yang sebenarnya. Artinya apa? Selain itu tidak tersiksa, berarti menunjukkan orang salik itu hatinya, orang arif itu hatinya tidak ada sesuatu kecuali Allah. Kenapa begitu? Buktinya ya tadi, ketika dia jauh dari Allah tersiksa, karena hati itu adalah tempatnya cinta. Ketika hati terisi hanya keyakinan kepada Allah, maka sesuatu yang menghijab keyakinan itu akan menjadi siksa. Tapi lek hati iki mang dudu Allah jerone, dudu keyakinan kepada Allah, tapi selain Allah mungkin harta benda yang lain, kedudukan macam-macam dunia intinya, itu yang terhijab, maka dia akan tersiksa dengan dunia. Paham maksudnya? Jadi iki tingkatane wong arif. Wong arif iku ngono, krono atine wis kono apa-apa. Nek wong ati iki nggene cinta. Ati iki nggene cinta. Sing ana keyakinan tok mengenal Allah Subhanahu wa taala. Ketika apa yang dalam hati itu keyakinan kepada Allah saja, kemudian terhijab, maka akan menjadi siksa. Akan menjadi siksa. Hijab berarti satu penghalang. Penghalang yang artinya menjauhkan antara dirinya dengan yang dicintai. Sakwali hakikate wong arif sing jarane orang nikmat sing sak teman-teman niku mang, antara hatinya orang arif ini kepada Allah Subhanahu wa taala tidak ada hijab, tidak ada penghalang, sehingga apa? Dia selalu tentram hatinya bersama Allah Subhanahu wa taala. Iku ana ing dunya ana akhirat lebih yakin, lebih bahagia, dan lebih berseri-seri lagi ketika langsung melihat Allah Subhanahu wa taala. Itulah beberapa makalah yang saya kula sampaikan, muga-muga bermanfaat kangge kula panjenengan sedaya. Akhiron, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.